Apha sinibalisela ngozweli banzi. Inkwenkwana eyashiywa nguyise isencinci. Wasala nonina naye owayegula kakhulu. Wawusithi wakuyijonga le ntwana ubone ukuba ikho lento imdlayo. Kuba wayesondele kakhulu kunina. Kwathi ngaminazana ithile so khona nyana wami. Mama jonga isam zami ndizifumene zonke. Oh. Mama ndikwenzela ikofu. Hayi tata, sikhe ndayisela. Ndiyakwazi ukuyenza. Oh. Sweli banzi. Usengumntana tata. Kodwa uthetha njengendoda. Baba indoda. Dlazana wabona ihlo ebulawa inkunzi yenkomo. Usaza ukhula. Ube ngumuntu omkhulu. Ohloniphekileyo. Phambi kwamehlo abantu bakuni jikelele. Apha tata uyokudlala phakathi kwendalo eyakunika ubomi, imithi nenca eluhlaza nesibhakabhaka. Kuba ukuhlala kwakho apha sele kubona inhlungu nenhlupheko. Amba ngoketata enhlupheko nokufa. Uzakufa mama? Ayi tata, andikazi ukufa. Amba ke tata, sengifuna ukulala. Hleze nenhlungu zingemka. Nansi ikofu. Unsearcha nje. Xela. Sikolela ntwana unsearcha. Kwedini? Intoni? Ufuna ntoni? Ngicela tata uTumakothi. Imali nayo? Andinayo. Kwedini? Ekenda yokugezela kwamakhwenkwe lena yeva? Umphelele. Mama. Ndithi phuma. Ngala ndimngosikazi. Umathunga apha.
uyizise ezizwelane ezimbili. Ndiza kuyizisa. Indawo etheni yona le? Nje molo wethu molo ke ngoku tata. Yintoni? Tata Tumote. Tata Tumote. Xa ndikunika le moto uzawunika nayo iyeza. Kwedini kuthena ndimosha nje. Intoni man bhuti man? Ndakucenga torho tata, mnike torho tata. Ugulelwa ngunina lo mntana. Mnike torho. Ngitheni ngafuna ukujolisa nje Mnike nkosikazi. torho madubo mhle. Mnike. Ndiyakucenga. Ngiyokubulala intoni kwedini? Ubulawa ngumqala. Impela izalo mqala. Hayi limanele lifika izolo. Kwedini, uzondimamele kakuhleke eva. Uthi nofika ekhaya uthathe ngechephe elincinci ugalele emageni udibanise namanzi uphe unyoka sele uphinde ngokuhlwa. Siyavana? Ewe. Ungaphazami kwedini. Inaki. Ndiyabulela tata Tumote. Ina phaya nqola yakho. Hayi tata, ndakucenga. Ukunike ngenhliziyo ente la mntana. Uzawumbulalisa inhliziyo. Yithathe torho tata. Yena. Akuba dlala ngenqola ngoku. Mama naliyeza. Mama. Naliyeza. Oh, ulithatha phi liyeza? Lithatha katata uDumakude. Swelibanzi. Mama. Theni ungalali nje? Ayandozeli njonga wena. Lala tata. Andozeli.
uzawukhula ube ngumuntu omkhulu ohloniphekileyo phambi kwamehlo abantu bakuni jikelele. Sebenzisa amacephe amane. Zange usho. Anizivula indlebe. Ndithi ngithetha nje nibe nicinga ngobuhle benu. Shin. Intoni kwethini? Intoni manibhuti uqale ntoni ngami? Awasemahle. Ubuhle obungaka. Intoni? Awasafumanekile. Intoni kwethini? Mama uyagula kakhulu tata uDumakothe. Utheneleza bendikunika lona. Ndamselisa. Tata. Kutheni ungathi sinike wonke la mayeza? Sithengisa amaglasi. Anditsho tata mncede umntana to. Intoni kwethini? Intoni man? Dincede mnyanekuya. Nike. Dincede mathi. Ngiyabule. Kwethini? Ngabale bicycle uthatha. Ngabale bicycle uthatha kwethini? Ngabale bicycle. Ngabulala kwethini? Ngabulala. Ngabulala kwethini? Ngabulala. Ngabulala wena. Ngabulala nje. Lazima ngabulala. Yeva. Intoni mfana? Hayi lo mfana lo uthatha ibicycle yami ophi? Ophi? Ujolopo umla. Ophi? Ungizambona kahle.
Utheni nyana? Mama Puppet. Tony. Masambe nyana, masambe. Masambe. Ngixolele tata ngokuba ibhayisikili yakho. Ayonto leyo mntana. Ayonto leyo mntana. Ayonto leyo mntana. Ayonto leyo mntana. Hamba kakuhle Masibeko. Ntombi enhle semabheleni. Umsebenzi ufezile. Xa wawusenza ububele usenzela abantu abangumfuzekiso kaThixo. Hamba kakuhle ntombi enkulu. Lala ngoxolo. Sincedane mfondini. Molo Madiba. Tyhini molo Nyawuza hlama ngobenda amanzi ekho thahla ndayeni faku. Utshola thi lahla simligazi. Ngawenza into empumlo apha. Molo kwethini. Molo tata. Unjani mfondini? Ngikhona tata. Uyewazi amayeza sazaba ngugqirha nawe. Ewe tata. Dlomo. Ndize ngendaba yale nkwenkwe. Iza kuhamba ngomso. Xesha liphi Nkosi? Ekuseni kakhulu. Ekuseni kakhulu. Hayi sizayilungiselela. Sizayilungiselela. Ndiyawubulela ke. Nandiyeza Nkosi. Hawu, iyeza libulelo Madiba. Kulungile tata. Kodwa imbeko ndenzele yona ndiyayibulela. Nyana wam, uzusale kakuhle mfondini. Uziphathe kakuhle. Kuhambe kakuhle tata. Yho. Uzawushiya nesithukuthezi ke lo mntana tata. Wow. Shu. Andiqhelele nkwenkwe. Alarm sindime sendifumana nexesha lokuphumla. Hayi. Wathi akusweleka unina. Kwanyanzeleka ukuba aye kuninakazi. Nanko uzwelibanzi elishiya elokuzalwa. Singazi ke ukuba elo khaya lakhe litsha liyakumphatha njani na. Molo tata umfundisi. Awu, molo nyana. Unguzwe libanzi? Ewe.
Nihambe njani nyana? Sambe kakuhle tata umfundisi. Oh. Khawubeka impahla lapha ke sike sithandazela abangasekhoyo. Nkosi, iba nabo bonke abangasekhoyo. Ungasilibali nathi bawo. Banovuyo bona kuba akusekho kuyendo izinto zomhlaba. Nakuswela nokufuna kuba yonke into iyafumaneka kwelo khaya labangcwele. Amen. Ndiyeva ke nyana. Uzakwenza ntoni bakukhulu nyana? Mama wathi ndokuba ngumuntu omkhulu ohloniphileyo phambi kwabantu bakuthi. Sakubona Mrs Makhosi. Molo mfundisi. Molo. Phofa nihlalanga mfundisi. Ninjani Mrs Makhosi? Hayi sikhona mfundisi. Iphi impahla yakho kwethini? Na. Phakama kusana. Masiyana. Kutheni ngathi sahleli shiya zonke zonke manje. Shiya. Masiyana andinaxesha kwethini masana. Nyamezela nyana. Izinto zakwenza ube yindoda ezo. Zewuqine. Tyhini molo Makhosi. Akasemhle lo mntana. Kutheni ngathi yoyika nje? Yona Nsizzi, khawuzobona. Ngeniseni phaa ekitchen. Iza ngapha. Iza ngena, sukoyika. Saphi impahla, hlalapha. Mfondini, khawuphakama. Khawuphakama. Ngeka abantu ebhatyi unxibileyo. Ngeka tatakho. Yu, ayinkulu. Enkulu kangaka, singangena side sibe babini. Yekomnye umntwana wena. Bathi ndimyeka, kusondime ntathu nyuka ibhatyi katatako. Nansisi. Khawubekele mthwalo mfondini. Ungazigayela ikofi xa uyifuna. Yandini? Ewe mama. Mamela-ke apha. Apha kwam. Uyovuka kusasa wenza ikofi. Yandini? Ewe mama. Uthi wakugqiba kolobhe yonke le ndawo. Siyevana? Ewe mama. Qha ke. Libanzi. Molo.
Tyhini lo mntwana. Uzophula impahla zami apha ekhaya. Asindima. Sundiphendule. Akubetha mina. Xhola zangcebe. Akubulala ungenamqondo nje. Kuthina uxaka ngomnye nje. Anguye man. Yeka, ngizosichola. Utheni kwethini? Uhlele mntwana apho ungadlali ibhola? Ngiyagula tishara. Uyaxoka tishara ngalazi ibhola. Hamba ke wena uyodlala. 8 times 1 equals to 9 times 3. Brackets 3 over 3 equals to 1. Therefore, A equals to... Winner? Yes? A equals to 27. 27. A equals to... 27. Masibhaleni ke lo. Uzwelibanzi waziqhubela phambili izifundo zakhe kuko konke okwamhlelayo. Simbona ngoku ekwimfundo ephakamileyo. Intoni ntsisi? Iphi? Intoni mama? Wenza ntoni Zwelibanzi? Mhlawumbi izitya makazi. Uyazihlamba umile nje. Wena ngikujongile. Kutheni ukhohlakele nje? Udanile. Hamba. Ina Zwelibanzi. Zwelibanzi, asinamali yokumosha sithenga neparafini apha. Ayifani nawe kwedini lento ongawenza umsebenzi wakho wesikole. Awunazathu esinonginika sona? Andinaso tishara. Akukho ngicazelo ononginika yona kwedini ongawenza umsebenzi wakho wesikole? Hayi tishara. Goba. Goba kwedini. Goba. Usesandla. Yo, babethile ndala. Uvile neZwelibanzi kubuhlungu. Balela. Ibincwadi yami. Ndifihlile ekhaya. Yaka man. Molweni makhosikazi. Hlalani phansi. Niyaphila ke kodwa? Siyavuka tishara. Eke. Hayi makhosi, ubizwe ndim. Ukuphathela indaba ezimandi apha ngonyana wakho. Zithini tishara? Ukrelekrele. Yu, kudala nami ndisisho. Ulibalele ingqondi. Oh uyavuya doch uba nonyana okrelekrele ngathi nami ndingaba nayo. Ine. Uxolo makhosikazi. Noko bendingathethi ngolibalele. Thetha ngoZwelibanzi.
Intoni? Kangangokubana kusasa nje nake sike sayithetha lento endicela ubufuna ukufundela ubugqirha. Kubani yena? Soze ndamhlawula lo university mina. Soze. Hayi kanti unokuya ngaphandle koncedo nenhlawulo yakho. Ufumene ukufunda ngaphandle kwenhlawulo. Impahla zokunxiba, indawo yokuhlala nokutya, nencwadi zakhe kukho umuntu ozawuhlawula. Kangoba sithetha nje usendleleni. Bopha impahla soze uphinde umbone kulaa mzi wakho. Angasikahambe. Angahamba. Andinamsebenzi naye. Xola torho tishana. Sala kakuhle. Lungile. Lo ndawo yokugezela kade le. uZwelibanzi nase-university wabubonakalisa ubukrelekrele bengqondo yakhe nezifundo zakhe waziphumelela emagqabini yazalekiswa iminqweno yakhe wangugqirha opheleleyo sibona isibhedlele awasebenza kuso apho wadibana khona nengxingongo namahlandinyuke omhlaba kulapho wafunda khona ubudoda obupheleleyo wabona khona ukuba ubomi asiyomfundo kuphela ubomi ngumzamo. You've met my secretary. Lean, this is Dr. Zwelibanzi. How do you do? Well, I hope you're going to be happy working with us. I've heard a lot about you from the professor at the medical school. He speaks very highly of you. Very glad to have you on my staff. Oh, sister, before you go, this is Dr. Zwelibanzi. He's just joined the hospital. Sister Nolutandu is the theatre sister. How do you do? How do you do? Your appointment. Oh, thank you. Perhaps you'd show Dr. Zwelibanzi around the operating theatres. I'll see you later on. Thank you, Doctor. Shall we? Well, to you. Khawume wethu. Ingathi angiqali ukukubona. Mna? Hayi. Kange sibonane ngaphambili. Andikhumbuli. Noba ndiyaphazama ndazi. Khawume. Uyakwazi mnqa? Jika. Ecala kusekhaya nje. Uthuma ukuthi yamazi? Apho ndaluma khona la tate Shini. Uyazi? Lapha esikutheni. Hayi, yabona lapha esindani ngayiyi. Ndayiboleka nalatata ndiyamazi. Phofu ke ndayithatha kuba umama wayegula kakhulu. Ndabona mama ndiyisebenzise. Nisashala khona. Hayi sem. Oku mama wathi wasweleka. Ndawushiya umnqa. Ndiyeva ke Zwelibanzi.
yazi into ebhayisikile sayisebenza kakuhle yathemba nalapha sasebenzisana kakuhle dijongile nje wena udalelwe mna Masihambe. wakhathazeke bani yabo Uqala Gqirhumoni. Bendingathanda ukwazisa ngoGqirha uZwelibanzi ozoqala ukusebenza kulina apha. Oh, Zwelibanzi. Monde. Chimfundi. Kuwe kanti ulapha kanti? Ufika nini? Ndifika namhlanje mfundi. Oh. Kunjani kona college mfundi ngixelele? Fundi. Ungamangali sister noLuthando. Siyazana nalomfo kwasesikolweni. Wayehlelekele. Hayi ngoba. Hayi kuhleke madihambe Gqirha. Kulungile jabulela nami sister. Mfundi ndinoqhaqho apha. Ngathi uzaba ingxaki. Bazaba ingxaki. Bendingathandayo bingumntwana wami omkhulu. Babe nguwe olapha ecankwam. Hayi mfundi ndifika nje. Hayi mana namsebenzi usathi xoka ngakho apha. Wena yakwazi ke. Hayi. Tava ngawe ke. Mfundi banjani abantwana? Hayi bakhona. Usikunqama ke wena masokuphunga. La ntwana kakuzana yathini? Bana bona ngayiqondi kakuhle. Ngena. Hola Les. Mona tata. Ndingakunceda ngantoni? Ndifuna ugqirha okanye. Hayi namhlanje akazubakho tu akaphangeli. Hey, zonakala. Kutheni tata? Hayi, bendizohlala. Oh hayi nami ndingayenza loo nto tata. Khula ibhobo. Kakume mntanam. Hayi, ayilingananga le nto. Ngawunanzi awundizamela omnye. Hayi tata nami ndingugqirha ndinoyenza loo nto. Ke. Mthobo ungakhulula ibhobhe ngoku. Hayi, ndawumbona nangomso ugqirha. Hayi, kulungile. Enkosi. Tata matata. Into zalapha. Intoni takuxoyi? Hayi, ngalapha inqabile mntanami. Hayi ngangami. Utheni tata uXoyi Gqirha? Hayi, utata uXoyi akafuni uba mandimhlale. Unjani? Nansi ingxelo. Enkosi. Can we start? Yes, we can start. Scalpel. Ushafile? Oh, Pinto. Lomdomhle. Oh, uGqirha Zwelibanzi. Bendinayo izolo ndikuxelele siselite. Engasathethi kamnandi, dingancumi. Nyani, yo, udlala ngam. Ase. Boleni mongasi. Unjani mama? Buhlungu. Hayi, come on, zophila umsinyana ngokuba. Awuhlungu. Mongasi nomzamo. Nansi ngicela lesisigulane esisenzele enhloko esifika izolo. Oh, enkosi. All right, Lumi. Ingxelo kaMnkosikazi uMaqoma ndiyifumana uzokunceda umkhangelele yona. Eva? Oh, ndizayifuna. Kulungile sana. Hayi, izitshibethe kabuhlungu ndakumjonga. Hayi. Chala sibali. Zasibali.
Msibali. Ngiqhathi Sibali. Nonsisi. Kutheni ngo? Uyamxelela? Akho nto ndimxelele yona, uyikutyiwa qha wena. Sibala konke andixelele nonsisi manje ngahlala amakhasi basuncancazela Sibali ma. Sibali nidibana ngam? Ndizambeka apha ke. Ndinibhexeshe nobabili. Akakakwazi kaloku udlala. Sibali ngisafunda lo. Sundoyeka Sibali. Ngena. Uligwala Sibali. Isa. Iyo! Molo Zwelibanzi. Molo dadewethu. Yo kunjani? Asiphilile sibonisana njani wena? Saphila nathi unqabe phi na? Kaloku nina ninikhathalele kanti mna ndinikhathalele. Uyazi ndive izolo kutshatile. Nyani. Yabona mama ndikuphathele esipho ndivuyisane nawe. Yo! Nkathazo. Ngumza wam lo. Uzwelibanzi ngumyenam lo. Sibali. Molo Sibali. Sibali. Phila Sibali. Siphile Sibali kunjani Sibali? Sibonisana Sibali. Nkosi Sibali. Molo mzala. Molo. Yo, ayisenhle. Khangela Nkathazo. Mama, inhlelo ntomza. Mama izawubona. Yo, Sibali ubhale imali nitsa. Yo, mama khangela isipho sihle kangakanani ndisiphathele nguzwelibanzi. Yo. Beka lento phansi. Intoni ngoku mama? Ndithi kuwe nonsisi beka lento phansi. Zwelibanzi. Uba lempahla ize nawe apha ekhaya. Ithathe uhambe nayo. Andifuni nix yakho apha ekhaya. Ube imali yakhe yakusinda. Ithathe yopha ezininke dama. Siyavana? Yanixolela makazi. Esi sipho eso sakho sesikanontsisi. Mina ndingahamba kodwa sona siyasala. Mama, libalele. Uba ngaba lento izawukwenza uba kungabikho konwaba apha kule ndlu. Ndiza kuyisebenza. Sipho. Liqibile ma. Isebenzile ma. Mama kodwa yini lo ndenza yona? Molo wethu noluthando. Molo gqirha. Niphila njani namhlanje? Hayi siphilile Nkosi. Unjani wena gqirha? Hayi nathi siyaphila. Nathaphila. Noluthando bendi ibingcinga yam ba noko ixesha selifikile. Ba ndisive isiphumo sesicelo sam. Esiphi isicelo gqirha? Kudala noko ndizama ukukubonisa ubunzulu bothando lwam olungazenzisiyo. Kodwa kolakho icala ngqi. Ingaba yintoni? Ndiba ngidala ndicacisa lento gqirha uba singazihlobo nje. Kodwa kothando lona hayi. Umhlawumbi xa singatshata noluthando ungazibona undithanda. Ingaba kukho omnye umuntu omthandayo noluthando? Hayi. Nawe uyazi akekho. Ngixolele xesha lemkhithi. Khawuma kancinci. Andizokudinwa kuba kuthiwa onyamezelayo uyavuzwa ekugqibeleni. Hayi. Gezile. Come in. Oh, sit down. Thank you. We've been discussing you, Dr. Zweli, and we've come to a decision. Yes. We have recommended to the hospital directors that because in the months that you have been here with us, we have been more than satisfied with your work. And we would like you to take that senior post
which became vacant last week. So you're now in the same grade as Dr. Monday, even though he's been here longer than you have. And of course, your new job involves more responsibility and more work. And more money. Congratulations. Thank you. Thank you very much. Uzoqhubeka ndoda. Enkosi. Ndakuzama. You'll start in your new ward tomorrow. Thank you very much. Thank you. Nesi. Ukomona usister Noluthando. Oh, ndimbonile. Uphi? Wenza into ebudala ndinomnqono ukuyenza. Into nale? Ufuna ukubona gqirha? Ucinga singabantwana yazi. Uthi xa simbuza uba bathandana nathi bathandani basisihlobo nje. Kawundisele nesinye isigulana. Isigulana. Khawutsho wena. Umonde lo ngumuntu onjani ummo wakhe? Uthetha njani? Senditsho nje uba niyena afunda kunye. Unyanisile sasifunda kunye noMonde. Aha. Yabona uMonde wagraduate yena iminyaka emibini phambi kwami. Wayengumuntu ke yabaziye mos bakwenziwa ntoni. Thanda amantombazana kwanye lambeje mbeje onobuhle. Phofu ke andinakwazi ke ba isoloke sithi ngabantu ngawakhe amantombazana nakuthetha sithi ngawapha wakhe ngengowaphi na wakhe. Yaqona? Uchuba kanga ubona nenye nje yakhe? Utheni unibuza yonke lento? Nikuxelele. Umonde ubesithi kumi mina ufuna ngitshade naye. Uthandana noMonde kanti wena? Hayi asithandani. Angathini uthi ufuna utshada nawe ungathandani naye? Mamela. Asuka man. Mamela Zweli, mamela ngizakuxelela. Kudala ndibe ngisitsho nami ukuthi andimthandi. Udala ngama. Ngisengabona ngingase nixabane ngalento. Yo asifanele uqabana nxana sidibanisa sibabini. Andimdibanisanga Zweli. Usiyaqumba ke kodwa mina ngiqumbi ngonomzamo. Kunomzamo betheli luthetha ngayo. Ngoba ngibona indlela akujonga ngayo. Hayi ke masiziyeke lezo uma uyabona wena? Ngabe uthetha into ongasozoyifeza. Andizithanda izinto zakho. Good evening, sir. Good evening, Dr. Zweli. Yeah. Abasebaninzi abantu. Kungona bangena kungoku. Uyaphosisa man. Ne. Usawuqoba nini? Andazi. Yase nifunye nasetini ngoku. Kodwa sikwazi uhamba ngaphandle ngoba sinabona abantu. Sinakuthini. Kama siphe sisigulane. Ndabona kweli cala. Kama? Nansisi. Into? Dikilwe imoto. Moto? Hey man. How's that? Afuna do next into enifuna nje inyani nje emsuka. Cha, undixelela kwenzeke into. Hlala lapha phansi. Hlala lapha phansi. Uthi kwenzeke into? Dikilwe imoto Zolibanzi. Pha phandle undixelela amasweswese wathi ugilwe imoto. Ucima nimazi into ogilwe imoto uba kanjani? Into le? Manje thini ke dikilwe imoto? Nonsisi. Ndingugqirha ndiyamazi into ogilwe imoto uba kanjani. Sokundiphambanela uthi ugilwe imoto ndiyazenza ntoni? Yintoni lento? Ndibethi ungikathazi. Hayi. Ungaxoki ndoda yakho. Yintoni le?
Zolibanzi ngibethwe ngunkathazo. Unkathazo akasenguye loya wawumanzi. Unkathazo uhlala ePillarken Club. Ageblisha ubusuku bonke. Afike ephendlini enxilile benolibalo. Kufune ubethwe mina. Asirenti asinayo nemali yokutya. Ukulibalela. Ndicela bafana bakhona pha. Hayi club. Zolibanzi. Into. Yima kaloku ndichazele. Andifuni ukuva tu nix ngawe wena usisigula lapha hlala apha ndiyazi into yenza. Qoma qomona. Kancinci nje. Onakho kundincede nje undibambele nje apha emsebenzini. Kukho indawo nje efuneka ngekuyo. Ube sonjongela la Sunday Park Ward 5. Lo befuneka eqhaqhiwe namhlanje. Uye kanye. Andisiba ngide nje. Zaba ubuya kwangongo khawuleza. Kulungile. Unqabele mina mfo. Ndoda kuthi ndachaza ndabuya. Ndincede thu kuloo ndawo. Akulungile. Nkosi. Mola ngisavuye ukubona ubekwe intona Ungandiqhele kakubi
Nansi, bangixele. Ndiyamazi lo mfo uthetha naye. Ayifuni wena loo nto niyamazi. Hayi, hey, sudlokova xa ndithetha nawe ma. Ndaphoxa mna. Ndaphoxa. Ndandilwi ndicapukiswa ngulaa mntu bendithetha naye. Yasi siyamazi sisebenza sonke esibhedlele kodwa ngokwenza ngathi akandazi leyo ndazi. Ngoku ufuna ntoni apha? Andimazi. Kufanele ngabe usemsebenzini umbona apha nje. Uqinisekile? Umsebenzi ushiye noba ndiqinisekile andiphazama. Ufuna ntoni apha ke? Uzokwenza ntoni? Xa sibe yagembula. Kuba benake ungena phaa kugembulwa khona. Gembula. Yeah. Sibali ndiyadlala apha sibali. Details apha sibali man. Sibali nditshiwe imali apha sibali man. Kutheni ukukhathazeke kangaka Zwile? No Thando. Ukubuya bekuya ngokwami. Lo mntwana ngephume umphefumulo kwezami izandla. Asinguwe lobusithi kum. Asikuwe kulomntwana. Linyanelo. Inene ndithethile lodwa. Kodwa nansi ingxaki. Umphathi wesibhedlela ufuna ingxelo yonke iphelele apha kum. Uthini lugqirha Monde? Uba ngingathi ndiyayazi into ayithethileyo kubaphathi besibhedlela ngaba ndithetha into engeyonyani. Kum ungena etshona. Yonke into ayithethayo inasihlahla. Usewama washa. Lindiyilekele. Buyephi kakade wena Zwile? Usushiya ugqirha Monde nje. No Thando. Masambe sewuphunga. Ndizawuxela yonke into enzekileyo. Ngingavula. Now, what's your interest in this? I'm only doing my duties. But for a doctor to be found in a gambling den, it's bad enough. Started fight as well. Do you know Dr. Zwelibanzi? I didn't, sir. Until this nurse I told you about pointed him out to me. How many other people saw him? Oh, 20. I know most of them, if you wish to confirm. Did you find her? Yes. This nurse Nomzamo. She said she saw him there. Is it true that this doctor was supposed to be on duty? Thank you, Mr. Lebelele, for showing concern. There's no need for you to stay. I assure you I'll go into the matter and report to the hospital directors. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Nomzamo, Nkosi yamakhosi. What on earth was Zwelibanzi doing? I find it hard to believe what I'm forced to believe about last night. Oh, Dr. Monde, you written that report yet? I'm afraid I cannot submit any report with regards to this particular case. I don't understand. I was only asked by Dr. Zwelibanzi to hold the fort for him. I wonder if it is true what Nurse Nomzamo said about seeing him at the club last night. We'll have to keep this very quiet.
You can imagine the newspapers. Front page. Boy dies while doctor on duty gamble. That can be dangerous to the medical profession and the hospital image as well. I would like this matter followed up. Oh, you better call him. Okay. Zwelibanzi. Attention, please. Dr. Zwelibanzi to report to the superintendent's office. Dr. Zwelibanzi to report to the superintendent's office. Come in. Good day, sir. Well, I read your report on this incident and I accept your explanation. Do you realize there'll still have to be an inquiry into the death of this boy? Believe me, sir. There is no excuse for you leaving the hospital when you're supposed to be on duty. I'm afraid I must suspend you until that inquiry has taken place and a report has reached the hospital directors. You're relieved of your duties until further notice. Thank you, sir. Dr. Zweli? I hope you realize the superintendent has got no option but to suspend you. It will be at least another week before the inquiry finishes. What are you going to do till then? I don't know. But I'll have to go somewhere. I can't stay around here and do nothing. Well, so long. Okay, see you then. konke okuyalelayo kwenzeke njengoko. Kodwa yile ngxaki endikuyo endingayazi uba ndokuphumelela njani. Ndinikela kuni kuba nini enaziyo.
Sister Noluthando. Mawala gqirha. Namhlanje kukho umbhiyozo endingathanda uba siye kuwo sobabini. Ndiyathemba ukundiphoxa. Andiphumeleli gqirha. Ngoba kutheni? Ngoba kutheni Noluthando? Andiphumeleli qha. Uthetha bana ngoku akafika esigqibeni ngesicelo sam. Kutheni ngathi undimoshela ixesha nje? Gqirha Monde. Uba usithembise ngokuthandana noLuthando, umosha ixesha lakho. Akusindawo ukuthethela le. Uxelela abantu basendawo uthethela le. Xelela wena Gqirha Monde. Kuthe ngathi uZwelibanzi wakho useze enhloko ngoku ubuzithembisa ngaye, uzibethe ngenyeke elityeni. Kungekudala uzawutshayela izidalada. Ndibona inguwo ozowutshalela izidalada. Chill. Molo bawuduma kuthi. Molo mfana. Ngakwenzela ntoni? Ndiyambona uba ngathi akasandikhumbuli. Ndiyonibonile ucingibelo waka labantu ndingena apha. Ndalikhumbula lonke. Bufuna ntoni bhuti? Ibingumbuliso nje bawo. Umbuliso? Ka. Awungozwe. Hayi. Ndinguye bawo. Zwelibanzi? Ewe tata uduma kuthi. Ken. Zwelibanzi. Jambulelo Somandla. Uba ndigcine kude kufike le mini namhlanje uba ndibonane nawe kwakho. Nam ndiyambulela tata. Uba akugcine. Nam andigcine. De siphinde sibonane. Ndiva kuthiwa ngugqirha ngoku. Linyanelo bawo. Tandibaxelele uba uyinqondi. Uba uyawuya kude. Ulizalisile ilizwi lami. Bawuduma kuthi. Uphuma umduma kuthi. Nyoka wasishiya mntanami. Kwakunini ngoku tata? Ndacinga ukuba minyaka mihlanu. Count. Sayikhumbula? Ndiyayikhumbula bawo. Kodwa sendimdala uba ndingadlala ngezinto. Hayi, njalo. Ulibele uba wawutheni kum? Uba wayiphiwa nguyihlo. Kulungile tata, ungayigcina ndabe ndiyilande ngelinye ixesha. Inkomo zakho zikhulile. Ezinye zibulawe imbalela. Abelusi sibaswele ngenxa yokuba amakhwenkwe athi nxa ekhula abalekele esidolophini. Kodwa sikhona. Ndizonto ukubonisa impahla yakho. Ndaba nemincili engathethekiyo mhla sihlangana noZwelibanzi. Sele likakasholo logqirha odumileyo. Ndandisayigcinile imfuyo yakhe. Eyathi yanda kakhulu. Yayingathi ndandisazi ukuba ngenye imini soze sihlangane. Uthixo mkhulu. Hello, bengicela uthetha noSister Noluthando. Enkosi. Hello. Hello. Sister Noluthando. Ewe ndim. Hello Thando. Ngubani othethayo? Ulindele bani? Kanti siba ngaphi? Yho Thixo, nguwe Zweli, ufike nini? Ndisandifika ngoku. Khawuze kweli cala ndifuna ukukubona. Ndingethanda ubona apho kaloku de kuphume isiphumo ngomso. Hayi ndizawuza mna ke. Awusebenzi kanti? Hayi ndizawudoja ndikukhumbulile. Nam ndikukhumbulile. Come Thando. Akho nto khoyiva okondemkayo? Hayi.
Khawume kancinci. Thando? Hello? Thando? Attention. All available staff to casualty. All available staff to casualty. All available doctors to casualty. All available doctors to casualty. Dr. Monde, report to casualty. Calling Dr. Monde. Calling Dr. Monde, report to casualty. Sister kamnceda ukhawuleze uzokukhona umama ogqiba ungena wenzakele kakubi kanjani. Lalana wenzakele lesi. Sister khawusincede sizawuthini lo muntu wenzakele kakubi kakhulu. Sister, sifuna abanye ogqirha. Uzondibizela ugqirha uMonde, ndiyamfuna ngoko. Akekho gqirha. Ngabe uyephi? Andazi. Nasegumbini lakakho ophendulayo. Ubani okho ke? Okhoyo ngugqirha uZolibanzi. Hayi, asinakho umsebenzisa lo. Shanqungayisiwe emsebenzini. Sizawukuthini ke gqirha? Sizawubathina abantu abangakabenzakeleyo. Ndakuyithini ke mina lento sister? Ngoba nanku nomphathi sibhedlela akekho oyena mntu beno kwazi ukuthi makayithini lento. Kaloku ulisekela lakhe. Ndinguwazi uba usizawuthini. Sister, hamba ke, hamba. Sizawuhamba. Molo wethu. Molo. Sophumile emsebenzini? Hayi. Ngithunya kugqirha Guzana. Uthini? Uthi ngizokubiza. Yintoni? Kukho ingozi yebhasi phaya, abantu abangeni baphokoza. Bubutyadidi. Bapha abanye ogqirha? Abekho. Kodwa uyazi uba ndanqunyanyiswa. Uphi lo wanqumamisayo? Akekho. Okay. Ndithini? Ke abantu mabafe. Ukuba akekho. Ndizawusho ukuba ufuni. Nolthando. Yintoni? Kodwa uyayibona lento nifaka kuyo. Ndikule ngxaki uphinde ufaka kwenye uthi mandithini, khawuthi uthi mandithini ke. Zwelibanzi. Nolthando. Uyazi uba kule ngxaki ndikuyo. Ndiphuma kuyo uphinda ngoku ndithatha umfaka kwenye ndithini ke ndixele ndithini. Uyasikhumbula isifungo sakho wasenza? Uwedwa. Uwedwa Zwi. Uyasikhumbula Zwelibanzi? Hayi. Ndafana nje ndiyenze. Kodwa mayicaci bemhlophe kuba enhlizweni yami andiyenzi tu andiyamkeli lento uyithethayo. Isake. Izase yakhe. Yenza nje. Nolthando. Come. Uyayiqonda kodwa lento ndikuyo. Zwelibanzi. Yintoni nangoku masihamba abantu bayafa. Sister, lakho sasibendikucela ngabe uthi kanti nehlwele inhloko sibalekisele theatre nasembaleka khona.
Yintoni? Uyamazi lo mfazi bangubani? Kunina kalibalele. Ngoku ke Ngumakhozi, umakazi wami. Ukuba elahlwile alinakukhutshwa uzawufa. Bapha abanye ugqirha. Mandikuxelele icace kuwe ukuba ezi zami izandla soze zimsebenzela mfazi tu. Nguwe kuphela nakulenza oluqhaqho. Uyayazi nawe loo nto. Noluthando. Uyandivuba ndithini? Ndithi mna Zweli Banzi andisoze ndimsebenzela mfazi. Soze. Usaza ukhulu. Ube ngumuntu omkhulu. Ohloniphekileyo. Phambi kwamehlo abantu bakuni. Jikelele. Makangene. Mfakeni. Mfondini, yintoni? Ufuna ntoni apha? Kukumama. Ke. Uyagula umama lapha. Umama uyagula ke. Uligqirha wena. Andiduze emagqirheni. Lindele umama. Nansi indawo ulinda. Awushayini ngapha. Ngapha. Nenkathazo nami ndichokoza nje. Ayokulasa yakho le. Are we ready? Yes, we're ready to start. Scalper? Ultra forceps. Subs. Subs. Scalper? Ultra forceps, please. Subs. Subs. Ultra forceps, please. Subs. Ultra forceps, please. Subs. Okay, now, guess off. Can we continue? Yes. The second. Stop, please. Elevator. Mfondini. Kwenzeka ntoni ngomama pha? Le Mfondini ndihoye ma. Unjani umama pha? Ndikusindisile ubomi bakamamakho. Nangona yena wayefuna ndiphile ubomi behagu.
mama. Molo nyana. Usivu njani mama? Hayi. Sandawa bhetele. Uyamazi la gqirha owenza ingxoxo yakho. Andimazi. Kuzwelibanzi. Bathini? Ugqirha uMondeka zomkhondo. Ulibalele usehoxisile isitsholo sakhe. Ngoko ke ndiyabuyela emsebenzini endiwuthanda ngenhliziyo yam yonke. You ndazile Zweli. You ansafuni. Hey,